Chomwe iwowo amadziwa chinali chonena kuti apatsidwa second vice president, ndipo anthu kunali kuombera m'manja iyayi mtsogoleri wa chipani cha Ford tsopanotu iyeyo wapatsidwa zimene ankafuna kuti akhale second vice president malinga ndi mgwirizano wawo. Ayapita muthalikawo ndoti akwaniritsatu zimene iwo adalonjeza. Ayi ndiye kuti akhoza kumayima pa malonjezo awo. Zambirimbiri kuyankhulidwa ndipo ena amachita kumupatsa mpakana mafuno abwino. Enoch Chihanayo, congratulations. Ndetu zinali zodabwitsa chifukwa chonena kuti nthawi imene anawuzidwa kuti alumbira sanalumbire. Nduna zimene amatakalumbira nazo zinalumbira koma iwowo osalumbira. Mpaka kudzafika tsiku la lero osadziwika kunena kuti kodi chomwe chikuchitika ndi chani. Anthu ena kumamba kulingalira kunena kuti zikhoza kutheka kunena kuti mwina mwake pali kusintha kwina kwake, kapena kunena kuti asintha maganizo apita muthalika kuti mwina achihanawa basiso sa second vice president. Nanga chetechete ameneyo bwanji tikhalu tikufotokoza bwinobwino kuti no chitsogolo cha nkhani yonse, chitsogolo cha udindo wa second vice president wa Chihana zili patino. Komatu tikupanga choncho tapangani subscribe ku channel chimenechi cha Malawi Trends TV kuti tunkhani zomwe tobweretsa pano zikufikani mosavuta. Nderi kutipangitsa kufotokoza kunena kuti malinga ndi kunena kuti boma lomwe lidalowa pano pali muli a DPP, muli a Ford, komanso muli RF ndi chipani chinanso tachiwala dzina lake. Zomwe zimachitika ndi zonena kuti akupanga mgwirizano wawo adagwirizana zonena kuti ife ndzalipatsa mbali yakuti, ife mbali yakuti. Ndipo kumbali ya Ford anagwirizana zonena kuti iwowa adzapatsidwa second vice president, kapena kunena kuti wachiwiri kwa wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Nde Enoch Chihana ndi timu yawo kumeneko a Ford anavomereza kunena kuti fine tiyenda nanu, koma ndiye kuti mukatipatsa zimenezi tikadzawina. Fast forward pa 16 September 2025 voti inakothulidwa ku DPP, ndipodi Enoch Chihana apita muthalika, timu yonse adapambana ndi kunena kuti iwowo ndi amene akupita mboma, ndipo tikunena panopa ndi amene akulamulira. Nde malinga ndi kunena kuti no agreement ndi agreement, mgwirizano ndi mgwirizano, pangano ndi pangano, apita muthalika wiki yatha adakwaniritsa lonjezo lawo atalengeza kunena kuti apanga appoint kapena kuti no kusankha Enoch Chihana kuti akhale wachiwiri kwa wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Nkhani imeneyi idasokosa pena paliponse, ndipo ife pano pa Malawi Trends tinayibweretsanso nkhani. Anthu kudali kumfunira mafuno abwino Enoch Chihana, anthu kudali kuyamikira apita muthalika kunena kuti wakwaniritsa lonjezo lake, saini yabwino kuti no adzikwaniritsa malonjezo amene adapereka kwa Amalawi. Ndipo chikalata chimene chidatulukacho chinkaloza kunena kuti wiki yatha yomweyo akhala akulumbiritsidwa mkulu ameneyo kuti zitsimikizike ayambedi kugwira ntchito ngati wachiwiri kwa wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Tidafika tsiku lolumbira limene kumayenera kukalumbire a Alfred Gangata ngati nduna yoyang'anira za mdziko, Minister of State, a George Chaponda ngati nduna yoyang'anira za foreign affairs za m'mayiko akunja, a Joseph Mwanamveka ngati nduna yoyang'anira zachuma kunoko ku Malawi, komanso iwowa a Chihana ngati wachiwiri kwa wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Zomwe tidaona tsiku limenelo zidali zonena kuti nduna zitatu zidalumbira, koma iwowa
a Enoch Chihana sadalumbire nawo. Iwo adangokhala potero, anthu kumadabwa kuti no chikuchitika ndi chani. Kodi tidzitika kapena master of ceremony amene amayendetsa mwambo onsewu wadumpha pa Enoch Chihana? Chetechete mpaka na kudzafika mtsiku la lero kumayenda manong'onong'o ambiri kunena kuti kodi nchifukwa chani iwo asadalumbire, chifukwa kuchoka ku ofesi ya presidentiyo sadafotokoze kunena kuti Achihana salumbira lero chifukwa cha zakuti adangokhala chete. Ndiye kumayenda mphekesera zonena kuti mwinatu zasintha pena pake, mwina yalimba mkandiro pena pake, kapena kuti no akufuna abweze chiganizo chimene chija afuna achibweze. Ndi lero litu limene tsopano kuchoka ku ofesi yomweyo ya president, mlembi wamkulu ku ofesi imeneyo Justin Said wabwera kutsimikiza kunena kuti plani yolumbiritsa a Enoch Chihana idakalipo, chabe kungoti ayisintha akuti adzawalumbiritsa pamodzi ndi nduna zonse zimene apita muthalika azisankhe. Tsono akasankha nduna zonse zomwe zatsala, panopa tili nduna zitatu zokha, akasankha nduna zonse ndi pameneno adzabwere ndi kudzalumbiritsa nduna zimenezo pamodzi ndi amene wawa a Enoch Chihana. Kumafunsa kunena kuti bwanji sadalumbiritse nthawi imene ija, chifukwa ndiye kuti anthu amene amalumbira mwina sadalochuluka pofananizira ndi nduna zimene zingadzalumbire, zidakatha kuchepetsa mwina ntchito, nthawi idakatha kusevedwa. Nchifukwa chani? Ayi, pamenepo pokha timanena kuti iwowo ali ndi mayankho, chifukwa chimene sadafune kuwalumbiritsa a Enoch Chihana nthawi imeneyo. Ndipo pano sitingakambe zambiri, kungonena kuti iwowo atu sizoti akhasulidwe, appointment yawo idakayimabe kunena kuti akhala wachiwiri kwa wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino, udindo umene adalonjezedwa nthawi imene ankachita mgwirizano ndi chipani cha DPP. Ndipo apa zikuoneka kuti no ayi udindowo it still stand, zinakayimabe, sizoti azikhasula mmene moto ndi mmene zakhalira. Nkhaniso imodzi mwa nkhani zomwe zakhala zozungulira makamaka chakumadzulo komweko. Ngati muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi mungatiwuzetu mu comment section. Komanso chofunikira kwambiri, osayiwala kupanga subscribe ku channel chimenechi cha Malawi Trends TV kuti nkhani zomwe tikumabweretsa pano zikufikani mosavuta. Akuti